First, before explaining about non-clause, I would like to explain about, I remind you again about a sentence. Sentence or kalimat, you know, in English should consist of a subject and verb. Yeah. Sentence should consist of a subject and verb. Okay. Subject of sentence and verb of the sentence. So here, sentence should consist of subject and verb. Subject of, which means subject of sentence and verb of a sentence. Example, he, subject, verbnya adalah has eaten, subjeknya he, verbnya has eaten, bukan has saja atau eaten saja, tapi semuanya has eaten. Ya, okay. Now, clause, clause, or we can say clausa, should consist of connector, subject, and verb. Ya, clause itu consist of, terdiri dari connector, subject, and verb. Nah, tapi di sini subject of clause. Ini verbnya juga verb of the clause. What makes it different from a sentence? In a sentence, it is subject of a sentence. Kemudian di mana di clause itu adalah subject of clause. Contoh gampangnya gini. Misalnya you said. You said itu kalimat. Karena apa? Karena you subject, kemudian said-nya itu adalah kata kerja. Berarti ini sentence. What you said itu adalah sentence. Yang kedua adalah misalnya what you said was true. Oke. Okay. Ini adalah kalimat, tapi di sini ini adalah clause. Kenapa clause? Terdiri dari konektor. Nah, konektor itu seperti what, when, why, before, who, bla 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 bla. What you said was true. Jadi clause-nya adalah what you said yang kebetulan jadi subjek di sini. Ya, what you said was true. It is a sentence. Nah, sentence syaratnya kan subjek. Nah, subjeknya mana? Ya what you said. Subjeknya adalah what you said. Verbnya mana? Verb of the sentence. Nah, verb of the sentence-nya adalah was. Oke, saya ulangi. Subject of the sentence, what you said. Verb of the sentence, was. Oke. Clause-nya, non-clause, dia disebut dengan non-clause karena dia jadi subjek. Ya. Oke. What you said, ini adalah non-clause. What-nya adalah connector. And then you is a verb of, you adalah subject of the clause. Sedangkan said-nya adalah verb of the clause. Saya ulangi, connector what, you subject of the clause, said-nya adalah verb of the clause. Jadi kalimat ini betul. Seandainya kurang satu saja, salah. Misalnya ini tidak ada what you said true, salah. Missing verb of the sentence. Misalnya what-nya tidak ada, ini salah kalimat ini. Misalnya what-nya tidak ada, you said was true, ini salah strukturnya. Harus what you said. Okay. Yeah, now we are going to discuss the sentence. Okay. Now use non-clause connectors correctly. Yeah. A non-clause is a clause that functions as a noun. Ya, jadi as function as noun. Okay. Because the noun clause is a noun, karena non clause itu adalah noun, kata benda, maka it is used in a sentence either as object of the verb, sebagai objek kata kerja, ya. Jadi non clause itu adalah clause yang berfungsi sebagai noun. Clause tadi itu adalah susunan kata yang terdiri dari konektor, subjek, dan verb, seperti what you said. Berarti non clause ya, non clause berarti
susunan kata ini konektor subjek dan verb yang berfungsi sebagai noun, kata benda gitu. Jadi noun clause adalah susunan konektor subjek verb yang berfungsi sebagai kata benda. Nah, because it is a noun, kata benda, maka bisa berfungsi sebagai subjek. Nah, ini subjek, misalnya what you said was true, subjeknya adalah what you said. Nah, sedangkan objek misalnya I like what you said. Ya. Saya suka apa yang kamu katakan. Saya suka apa yang kamu kerjakan. I like what you do. Ini subjeknya I, verbnya like what you do nanti jadi objek. Ya. Tapi ingat objeknya di sini bukan terdiri dari kata benda biasa. Kata benda biasa misalnya I like the movie. The movie kan kata benda biasa. Tapi di sini nonnya ini kata bendanya adalah clause. Ya. Oke, what you said was true. Subjeknya adalah subject of the sentence-nya adalah what you said. Jadi dalam subject of the sentence ini ada konektor, ada subject of the clause, ada verb of the clause. Inilah yang dinamakan dengan complex sentence ya. Jadi complex sentence. Kalau yang simple sentence kan kalimat itu ada yang simple sentence dan complex sentence. Kalau yang simple sentence ya misalnya John goes to market. That's really simple. Ini subject verb langsung, nggak ada clause ya. Oke, well, ya. Now, misalnya di sini I know when he will arrive. Saya tahu kapan dia akan tiba. Nah, objek ya, sebagai objek. Oke. Object of a verb. Object of a preposition. Misalnya, I'm concerned about when he will arrive. Artinya apa? Sesudah preposition about. Contoh lagi, misalnya, ya, kita fokus. We focus. Fokus kan dengan on ya. Kita harus fokus pada apa yang kita butuhkan misalnya. We focus on what we need. We should focus on what we need. Oke. Ini kan clause. Ini ada preposition, berarti ini jadi objek dari mana? Dari on gitu ya. Objek preposition. Jadi preposition itu juga bisa objek. Misalnya kalau saya mengatakan mereka menyukaiku, they like me. Me-nya ini di sini adalah objek, ya. Me-nya ini objek dari mana? Dari like. Kan tadi objek ada object of the verb, ada object of the preposition. Kalau they like me berarti object of the verbs. Kalau begini, with me atau with I, with me, it is an object. Ini objek. Objek dari mana? Prepositions. Oke. That's only about the term. Istilah yang kadang sebenarnya tidak terlalu ribet ya. Oke. Well. Nah, sekarang I'm concerned about when he will arrive. Oke. Konektor, subject, verb of the clause. Sama di sini. When he will arrive is not important. Subject, when he will arrive. Subjek atau non-clause di sini sama berarti ya. When he will arrive. Ini adalah non-clause. Kenapa dia non-clause? Ada konektor, subjek, verb. Gitu. Dan posisinya sebagai subjek. Oke, verbnya adalah is di sini. Ingat lagi kalimat nominal. Oke, well, example. Blah, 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 blah was late, caused many problems. Ya. Misalnya kita jawab, the driver was late, caused many problems. Telat menyebabkan banyak masalah. Verb of the sentence-nya adalah caused, ya. Caused adalah verb of the sentence. Nah, sekarang kita kurang apa? Ini pasti di sini ini pasti dia subjek. Nah, kalau mau jadi subjek kan harus benda, kata benda. Nah, non clause berarti di sini kurang. Kalau mau jadi dia non clause maka harus ada konektor, subjek dan verb. Nah, di sini kebetulan B, C, and D there is no connectors.
Kita hanya butuh connector dan subject of the clause. Berarti jawabannya adalah A. Gitu ya. Oke. Well, now the next example is the next example. No, I know what you did. Nah, what you did ini adalah clause. What you did was wrong. Yang kamu lakukan itu salah. Ini clause. What connector, subject of the clause, kemudian did verb of the clause. Okay, now we are going to discuss the examples, the exercises. Okay, well, number one here. When the season start is determined by the weather, by the weather. Di sini correct. Kenapa? Karena subjeknya ini subjek ini yang di kotak ini. Subjek sekaligus not clause, ya. Ini konektor when the season subject of the clause, kemudian verb of the clause-nya adalah starts. Is determined adalah verb of the sentence. Ini verb of the clause-nya. Syarat kalimat adalah subject of the sentence dan verb of the sentence. Lengkap kan? Subject of the sentence-nya adalah when the season starts, ini ya. Kemudian verb of the sentence-nya adalah ini. Clause-nya mana? Ini subject ini clause, ini clause. Oke, konektor. Kemudian subject of the clause, verb of the clause. Okay, well, number two. Number two is incorrect because we check. Okay, subject, the manual. Ini pasti clause. Nah, berarti ini salah. What is missing? Tidak ada verb of the sentence. Kita bisa cek di sini describes, ya, describes. Oke, ya, kita bisa cek di sini describes. Oke, now number three, correct or incorrect? Correct. Correct. Yeah. Number three, correct because the schedule subject, ya. Yes. Yes. Okay. Indicated. Where is ini verb of the sentence? Where is the clause? The clause is In the final game. ini dari sini. Ini Oh. clause ini. This is a clause. Where is the connector? Where is the connector? If. Okay. If. Konektornya if. Subject of the clause. The teams. Teams. The team ada dua. Okay. Would be playing. Yeah. Would be playing. Okay. Now number four. He refused to enter a plea could not be determined by the lawyer. Correct or incorrect? Incorrect. Incorrect. Why it is incorrect? Because it's not complete. Where is verb of the sentence? Verb of the sentence-nya di mana? Verb of the sentence. Reviews. Ya, verb of the sentence lah. Ya. Terus kalau ini verb, di sini apa dong? Ini sama-sama verb, tapi harus ngalah nanti. Ada verb of the sentence, ada verb of the clause. Ciri-cirinya like this one, ini kemungkinan besar verb pertama. Yang kedua adalah verb of the sentence. Berarti di sini pasti dia jadi clause subject. Nah, kalau di sini mau jadi subjek, syaratnya harus ada apa yang kurang ini? There should be connector. Terserah konektornya apa misalnya. Konektornya misalnya apa? That misalnya, ya kan? Oke, that. Oke, misalnya that. Oke, that he refused to enter a plea could not be determined by the, atau why he refused to enter a plea, boleh. Yang penting dia adalah connector. Oke, number 5. Correct or incorrect? Number 5. Incorrect. Number 5. Incorrect. What is missing here? What is missing?
Subject of the sentence. Subject. Apa? The Subject Subject of the of sentence. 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 Ya, subject of the sentence. Kira-kira apa subjeknya? Oke, we ya. Oke, yes. Now, number 6. What do you think? Number 6. Correct or incorrect? Number 6. Correct. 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 Are you sure correct? Are you sure? Coba nomor 6 nih. Correct or incorrect? The condition of the patient. Ya. Subjeknya mana? Subjeknya? Subjeknya mana? Ya. Condition of The the patient. condition of the Condition patient. of the patient. Why the condition sampai mana ini? Patient. Sampai rapidly kan? Why the condition of the patient deteriorated so rapidly? Mengapa kondisi pasien menurun sangat cepat? Tidak dijelaskan. Oke. Verb of the sentence-nya mana? Verb of the sentence-nya. Was not Yang mana? Was explained. Was not explained. Harus tegas. Apa was-nya saja atau explain saja atau dua-duanya? Was not explained. Nanti pas ujian nih pasti saya tanya ini biasanya. Where is the verb of the sentence? Nah, kalau pasif itu semuanya. Kalau pasif ya. Kalau pasif itu semuanya. Maka dari was not explained semuanya. Nah, tapi kalau Anda ragu misalnya gini ya, pas ujian nanti ragu modus ini. Nah, Anda pura-pura nyampe sini. Seret. Nah, gitu. Pura-pura. Modus ya. Jadi kalau saya tanya nanti ternyata verbnya hanya was saja. Kenapa sampai sini? Kelewatan sir gitu. Ya. Kalau misalnya semuanya kurang, bilang aja. Itu udah nyentuh dikit. Tintanya habis gitu. Ya, tintanya habis atau mouse-nya pas ketika ngeklik nggak bisa. Kayak gitu. Ini berarti ini apa? Karena ini pasif berarti subjek verbnya berarti semua ya. Nah, gini. Semuanya berarti. Okay, now okay, so it's correct or incorrect number 6. Why the condition subject of the sentence-nya adalah why the condition of the patient deteriorated so rapidly. This is a subject, clause-nya. Non-clause yang jadi subjek. Verb of the sentence-nya adalah was not explained. Dia tidak tidak dijelaskan gitu. Was not explained ini verb of the sentence. Oke. Complete kan berarti secara kalimat dia complete. Tapi ngapain it di sini? Oke, tidak boleh. Maka nanti double subject ya. Redundant istilahnya. Jadi double subject tidak boleh in English. Jadi harus it was not explained atau it-nya dihilangkan ini. Why the condition of the patient deteriorated so rapidly. Begitu. Oke. Number 7. Oke, saya mau tanya dulu. Konektornya mana? Konektornya? Why? Why? Kalau verb of the clause-nya mana? Verb of the clause. Deteriorated so rapidly. Deteriorated. Deteriorated itu menurun ya. Mengapa kondisi pasiennya menurun secara cepat itu tidak terjelaskan. Oke. Yes, sedangkan ini apa ini namanya? Subject of apa ini? Subject of the clause. Okay. Number 7, correct or incorrect? Subject. Number 7, correct or incorrect? Correct. Correct. Hah? Correct, incorrect? Correct, incorrect. Nanti, Correct. correct nanti. Ternyata insya Allah, sir. Insya Allah correct. Oh iya. Okay. Now whether or not the new office would be built. Nah ini berarti subjek ini kan. Konektornya mana? Whether. Ya kan? Verb of the sentence-nya. Was.
Be will be the was. Ya, was saja ya. Okay, whether or not the new office would be built. Jadi apakah kantor yang baru itu akan dibangun atau tidak harus jadi was to itu gini, was to itu bisa bermakna harus ya. Jadi kalau to be plus to itu I think this is not common actually. Jadi ada to be kemudian ada to, tapi ini maknanya berdasarkan pengalaman itu maknanya itu bisa harus atau akan. Makanya kalau saya bilang misalnya I am to go, it could mean saya harus pergi atau saya akan pergi gitu ya. Oke, konektornya lengkap nih. The new office, subject of the clause. Verb of the clause-nya adalah would be built. Okay. Correct ya berarti ya. Ini correct. Number 6 tadi incorrect ya. Incorrect seharusnya Yes. it-nya dibuang. Ini incorrect. Talk, there is no subject. Ini juga incorrect. Oke. Number 8. That the professor hasn't decided when the paper is due. Gimana ini? Ayo, correct or not? Ini ada berapa ini? Ada how many clauses ini? Clauses yang pertama itu sampai sini kan. Kemudian clauses yang kedua sini. Ada 2 clauses nih. Is there, my question, is there verb of the sentence? Apakah ada verb of the sentence-nya? Silakan. Enggak Apakah ada. ada verb of the sentence-nya di sini? Enggak ada, sir. Tidak ada. Makanya di sini incorrect. Salah. In bahasa Indonesia nih we can translate bahwa profesor belum memutuskan kapan batas akhir makalah. So what? Ya, tidak ada. So it is not a sentence. Ya, a sentence itu adalah apa namanya? The sentence is Subject plus verb. Subject plus apa? Plus verb. Ini sentence should be subject consequences of subject and verb of the sentence. Ya, subject of the sentence and verb of the sentence. Oke, jadi harus verb of the sentence. Makanya kalau saya bilang begini, for example, kalau saya mengatakan you say saja, you say itu sentence, ya. You say itu adalah a sentence. Kalau Yes. what you say, ya. Oke. Jadi kalau saya mengatakan gini, if I say you said, it is a sentence, ya. Sentence ya. Tapi kalau begini, when you said, a sentence or not? Kalimat nggak ini? Bukan kalimat. Karena you-nya adalah subject of the clause. Ininya verb of the clause, sudah bukan verb subject dan verb of the sentence, gara-gara ada konektor. Makanya saran daripada subject and verb of the sentence itu adalah is not preceded by connector, tidak didahului oleh konektor. Ya, sir, is it important to understand this kind of structure? Very, very important. Last time, you know, when I learned academic writing, before I studied abroad in 2006, before I was going up before going to Holland to pursue my magister degree, itu I learned about academic writing. Yang kayak gini-gini ditanyakan sama tutor saya. Itu mana subjeknya, mana verb of the sentence-nya, mana ini. Tapi lama-kelamaan I feel that when I want to write in academic writing, kita harus mengetahui itu. Tidak boleh Anda mengetahui misalnya tiba-tiba stop misalnya. Misalnya kata-kata what the managers do, terus kemudian titik begini. No, it is not a sentence. Harus ada verbnya.
Misalnya, what the managers do cannot be refused, misalnya. Cannot be discussed, misalnya. Cannot be discussed right now, misalnya. Jadi yang seperti ini. Okay, so if I say the managers do, the managers look for, misalnya, itu adalah kalimat. Tapi kalau what the managers look for itu bukan kalimat, ya. Okay, so how to correct this? Bagaimana cara membenarkan ini? Maka salah satu caranya adalah dihapus apanya? Coba, ayo dihapus apanya? Ini dihapus konektornya. Tidak boleh dua. Kalau dua konektor nanti bahwa profesor belum memutuskan kapan makalah itu berakhir, maksudnya batas akhir makalah, itu nggak bisa. Oke, ya. So, nah, kalau gini bisa. Profesor belum memutuskan kapan kertas itu kertas makalah itu batas akhir makalah itu. Berarti betul, ya. Okay, number 9. The contract will be awarded is the question to be answered at the meeting. Ya. Verb of the sentence-nya ini is, ya, adalah pertanyaan yang harus dijawab. Oke. Terserah di sini. Nah, di sini berarti jadi subject, ya, subject of the sentence. Oke. Subject of the sentence. Berarti what is missing ya? Ada yang kurang di sini apa? Konektor. Konektor. Berarti di sini konektornya misalnya apa contohnya? Contohnya apa misalnya? Apa di sini? When, ya. Oke. Oh, nggak bisa. Oke. Number 10 sekarang. What do you think? Correct or incorrect? Correct. Huh? He always talked with whomever he pleased and did whatever he wanted. Dia selalu berbicara dengan siapapun yang dia sukai dan melakukan apapun yang dia inginkan. Correct or not? Where is the clause? Clause-nya mana? Ini ya. Oh, sorry. Berarti clause-nya dua ini. Pertama ini, whomever he pleased. Yang kedua adalah ini. Boleh. Dia selalu berbicara dengan siapapun yang dia senangi dan melakukan apapun yang dia inginkan. Berarti correct. Oke. Okay. Ya. Yeah. Yes. Now, okay. Number 10. Use non-clause connectors or subjects correctly. Tadi kan apa? Clause itu kan ada subjek, konektor, subjek, dan verb kan? Nah, sekarang konektor sekaligus menjadi subjek. Oke. Konektor sekaligus menjadi subjek. Contoh. I don't know what is in the box. Di sini apa? Clause-nya adalah ini kan? What is in the box kan? Konektornya apa? What? Verb of the clause-nya mana? Is. Nah, subject of the clause-nya mana? Ya what. Oke, what. Jadi what ini juga bisa menjadi selain sebagai connector, also becomes a subject. Ya, oke. Sama dengan ini. Who, connector, and a subject will do verb of the clause. Whoever is coming. Konektor, whoever, subjeknya, whoever juga. Verb of the clause-nya mana? Is coming. Ya, oke. But remember, not all of the connectors can be a subject. Ya, tertentu. Apa saja? Oke, di bawah. Ya, oke. Contohnya yang di bawah. Oke. Nih. Jadi tidak semua konektor ini. Who, whoever, what, whatever, whichever. Those connectors can be a subject. Coba langsung. Number 1. Yuk, correct, correct, incorrect. Nah,
Ya. Correct. Whatever was asked. Langsung saya fokus ke clause-nya ya. Konektor, whatever. Subject, whatever. Verb of the clause was asked. Jadi apapun yang ditanyakan. Number 2, you should find out which the best physics department. Clause-nya, which the best physics department. Konektornya which, subjeknya which. So what is missing here? Yang salah, yang kurang apa? Verb. Verb of the Clause. excellent. Di sini bisa is, ra. Okay, you should find out which is the best physics department. Okay, number 3. Yo, the employee was unhappy. Unhappy itu nggak bahagia atau marah ya biasanya. Jadi kalau biasanya di kelas itu dosen saya biasanya bahasa Inggris bilang misalnya saya tidak bawa buku yang diwajibkan, dia bilang biasanya gini, I'm not happy with that. I'm not happy with that. Saya nggak bahagia. Itu artinya apa? Kalau bahasa kita itu saya kesal, saya marah gitu. Jangan dijawab kamu nanti saya bilang I'm happy with that. I'm not happy with that. Ya. Sure, please refreshing ya. Suruh refreshing. Oke. Ya, jadi about apa what was added, apa yang ditambahkan. Oke. Number 4. Siapapun yang take the desert tour, yang jalan-jalan ke desert ya. Apa padang pasir ya, during the spring break. Ini kan clause-nya sampai sini. Sampai sini. Nah, verbnya ada tapi nggak lengkap, berarti ini salah. Ya. Oke. Salah, berarti kurang apanya di sini? Kalau continuous gimana? Kurang apanya di sini? Kurang Is. Is signing, terserah. Kalau tidak mau pakai ing, berarti whoever wants to take the desert tour during spring break, ya langsung aja sign up. tapi pakai s. Kenapa? Non clause itu dianggap tunggal. Ingat, dianggap tunggal ya. Misalnya yang kamu lakukan itu salah, what you do is wrong. Jadi is ya. Oke, bukan are. Kecuali 2, what you do and what you say are different. Yang kamu lakukan dan yang kamu katakan itu berbeda. What you do and what you say are wrong. Okay. Number 5, correct, incorrect, please. The motorist was unable to discover. Pengendara itu tidak bisa menemukan siapa yang menabrak mobilnya. Jadi tidak usah he. Ya. Who he had. Kenapa? Kenapa? Karena konektor ini kan clause-nya ini. Nah, clause-nya. Subjeknya udah di who. Ini verb of the clause. Konektornya sekaligus subjeknya adalah who itu. Ya, masa gini bahasa Indonesia with translate sudah aneh ya. Para pemilik kendaraan itu tidak bisa menemukan siapa yang menabrak, bukan siapa yang dia sudah menabrak, bukan siapa yang menabrak mobilnya, gitu ya. Number 6, correct, incorrect. The voters should elect bacanya bukan elect ya, elect menjelek ya. The voters should elect whichever of the candidates seems the best to them. Correct ya, lengkap ya. Iya. Ya, whichever ini konektor sekaligus subjek, ini simnya verb. Berarti 7. It was difficult to distinguish between what was on sale and what was merely on display. Sulit sekali membedakan antara apa yang dijual dan apa yang di display. Correct ya? Oke. Number 8. You should buy whatever the cheapest and most durable. Kamu harus beli apapun yang murah dan paling tahan lama. Kurang apa di sini? Kurang verb of the Clause. verb of the clause ya. Kurang verb of the clause di sini. Subjek dan konektornya adalah whatever. Oke. Number 9, what was written in the letter angered him beyond belief. Ya, di luar dugaan, di luar kepercayaan ya.
What was written, apa yang tertulis in the letter angered him. Angered ini adalah verb of the sentence, ini adalah subject of the sentence, yaitu non-clause. What was written. Oke. Ini konektor sekaligus verbnya, apa subjeknya. Oke. Nomor 10, you can spend your time with whoever important to you. Salah ya? Kurang apanya? Kurang? Subjek. Kurang verb of the Verb. Is. the Subjek sih. Clause. yeah, you can spend your time with whoever is important to you. Okay. Yes.